Tatou tapuai i le Atua. Ua sao lava afioga a le Alii, ua faia foi e ia ana galuega uma i le faamaoni. E fiafia o ia i le amiotonu ma le faamasinoga. Ua tumu le lalolagi i le alofa o le Alii. O le afioga a le Alii na faia ai le lagi ma au uma o i ai, na faia i le manava o lona fofoga. Se i o tatou tatalo. Le Alii e le Atua foafoa, ua e mamanu ma faia mea uma e tusa o lou finagalo paia. Ia iloa lou mamalu ma lou silisili ese. Ua matou faasifo faatasi atu i ou luma i le ava ma le migao e tatau ai, se i e afio maia Agaga Paia e, ma manava mai le sau o lou mana, ia mafai ona matou lagonaina ai lou mafutaina o lenei sauniga. Ia paia ma mamalu lou suafa i le tapuaiga nei. Tau toalua maia Agaga Paia e, le faatauvaa o le tagata atoa ma i matou uma ua tapuai nei, ua matou valaau atu lava e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii Faaola le tatalo. Amene. Tatou viia le Atua i Lona viiga e lua. Lua le viiga o le Atua. Hallelujah. le faitauina o le Tusi Paia. Tusi filifilia o lenei foi Aso Sa i le Tusi Failotu, Kenese i lona mataupu muamua, o lona fuaiupu muamua e oo atu i le fuaiupu e 8. Kenese i lona mataupu muamua, fuaiupu muamua e oo atu i le 8. Faafofoga maia i le Afioga Paia a le Atua. Na faia e le Atua le lagi ma le lalolagi i le amataga. Sa soona nunumi le lalolagi ma ua gaogao. Sa ufitia foi le moana i le pouliuli. Na fegaoioiai foi le agaga o le Atua i le fogatai. Ua fetalai mai le Atua, ia malamalama, ona malamalama ai lea. Ua silasila atu le Atua i le malamalama, ua lelei, ona tuueseese ai lea e le Atua o le malamalama ma le pouliuli. Ua faaigoa e le Atua le malamalama o le ao, ua faaigoa e ia le pouliuli o le po. O le afiafi ma le taeao o le uluai aso lea. Ua fetalai mai foi le Atua, ia i le va o vai le vanimonimo, e vaai isi vai ma isi vai. Ua faia e le Atua le vanimonimo, ma vaai vai i lalo o le vanimonimo, ma vai i luga o le vanimonimo, i le ua faapea lava. Faaigoa e le Atua le vanimonimo o le lagi. O le afiafi ma le taeao o le aso lua lea. Faamanuia mai le Atua i le tatou faalogologo i ana Afioga, ia ia te Ia o Lona viiga e faavavau e faavavau lava. Amene. Se i o tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Alii e lo matou Atua foafoa, o lou mamalu, paia ma le silisili ese, ua gagana mai lea i lou mataisau alofa, ua fesootai ma faatumuina ai lau foafoaga paia i au meaalofa o le ola. Ua matou oo mai foi o lenei aso fou o lou Sapati, se i o matou faafoi atu i lou viiga, aua ua matou faatuatua lava o lou mana ua momoli maia le soifua ma le ola o au fanau e aulia foi lenei aso. E ui lava ina mapu atu i ou aao alofa le soifua o nisi o lau fanau sa o matou tatalo atu ai, peitai ua matou faatuatua ua e faia lava le mea sili mo lau tagata na fai, ma tuuina mai e faatagataina ai lau foafoaga. Faafetai i le uta ma le tai o lenei vaiaso sa, sa feagai ai au fanau ma feau masani o le olaga, o le o atu i galuega ma le toe foi mai i aiga. Ua faapea foi fanau i le o atu i aoga ma le feagai ma suega i le faaiuga o lenei foi tausaga. O le aumatutua i le tapuaiga i malu o fale ma nofoaga faapitoa ua tausia ai. Ua matou taunuu mai i le manuia i lenei foi aso sa. O le ala lea e ao ai i le tagata ona toe faafoi atu o le faafetai, aua e leai lava se malosi ua i le tagata, a o lou mana ua mafai ai. Ua faaiuina i le manuia le taumafai o nisi o au fanau talosia mo le galuega. Ia aua lava ne i ia te i matou, a o le viiga ma le faamanu ia i ai i lau afio le Atua valaau. Faafetai i au faasoa o le vaiaso, i manuia ala eseese mai ua mafai ona tino ai lo matou ola o aso uma. Faafetai i le taitaiga mana a au afioga, ua fafagu ma fetalai mai pea mo i matou i ala manuia e ao ona matou ui ai. Faafetai foi i le galuega tuutaliga ma tuumumusu a lau Afio Agaga Paia e, ua faatonu ma faamanatu ia i matou i filifiliga lelei e ao ona matou faia ma mulimuli ai. E le itiiti foi le loto faafetai i lou soifua Keriso, o lou maliu ma lou toe tu manumalo mai le oti, ua avea ma faamoemoe fou o le tagata faatuatua. Ia i lau Afio pea le viiga ma le faafetai, o le faamanu ma le faaneetaga a le tagata faatuatua e faavavau, faavavau lava. Ua matou o atu i ou luma ma le agaga faamaualalo, aua e ui lava i le tele o lou alofa, a ua le mafai ona atoatoa sa matou tali atu. E agasala lava i matou i mea matou te faia ma le iloa po o le le iloa. O le gagana o aso uma, atoa ma manatunatuga o matou loto. No matou Atua e, se e faamagalo mai ia i matou i lo matou valea ma le vaivai. Ua e foai mai le lalolagi manaia, ua avea ma o matou fale apitaga, ua i ai le ola, atoa ma mea uma ua fesootai lelei mo le manuia o le ola tausia i totonu o lou lalolagi. Peitai, ua faatamala pea le tagata i le vaaia, galueaiina ma le leoleoina o ia mea uma. Ua matou tatalo atu ai, se e faamagalo le ola tuinanau, ua faaleagaina ai pea lo matou siosiomaga, aemaise le faia o atinae ua faasili ai manaoga soona fai ma manatu faapito, a ua galo ai lo matou tiute e faia mo le foafoaga na e tuuina mai matou te tausia ma leoleoina. Ua matou le iloa ona ava ai ia te oe le mataifoafoa i atinae ua faamuamua e faigamalo mo le lelei o le atunuu lava ia. A ua leai se alofa lautele ma iloa lau Afio le Atua e ou mea uma i a matou faatinoga. Se e faamagaloina foi le le manatu mamafa i o matou tiute iti e tausia ai lau foafoaga paia. O ia mea uma ma le tele o mea ua matou faia lava ma le iloa po o le le iloa, se e alofa le Atua ma faamagaloina ai i matou. Matou te sulufai i lalo o le satauro o le alofa tunoa ma le toto paia o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, e ui magalo ai le tagata agasala ma fou ai pea le mafutaga ma lau Afio le Alii o le ola, a o le Matai o le foafoaga. Lo matou Atua e, se e fesoasoani mai i lou lalolagi ma ona mafatiaga eseese ua aafia ai. Se e laveaiina lou lalolagi ma aumaia le filemu matou te fesootai atu ai i le foafoaga i ala o le tausia lelei, atoa ma auala matou te leoleoina ai, ina ia faaleleia pea ma avea ma laveai ola mo le lalolagi uma. Ke faamanuia le Atua i o matou matua matutua, o e ua tausia faapitoa i falemai atoa ma aiga. Ke e alofaina lo latou feagai ma mafatiaga eseese o le olaga, ona o puapuaga o lo latou ofetaia. Ke e alofagia fanau ma aiga o maua i faanoanoaga, ona o lau valaau paia. Ua e faamanavaina a latou galuega ma foi atu i le ala ua uma ona e saunia mo tagata uma e tau atu i le ola. Manuia fanau ma tina maitaga, o failele foi ma fanau iti. Se i e leoleo ma tausia i lou alofa. A o feagai le fanau o lenei toe kuata o le tausaga ma aoga, se i e alofa i lo latou taumafai aemaise i le o atu ma le foi mai i aiga, leoleo ma puipui i faigata ma faamai e ono aafia lo latou ola. Ia i ai lou alofa le Atua e i lau Ekalesia i le feagai i feau ma galuega o lenei vaiaso sa, leoleoina lo latou i ai i galuega, avatu le mataala i le feagai ma tiute ma faiva o galuega o aso uma. Faamanuia le Atua e i e o mamai ma sii mai atu i le falemai, po o tausia i aiga, avea pea togafitiga o faia ia i latou e fesoasoani ma fai ma ou aao faamalolo i o latou tiga. Manuia galuega a alii ma tamaitai fomai, o e o lo o taulamua i lo matou laveaiina. Se i e alofa i galuega faigata o latou feagai o aso uma. Ua matou tatalo atu mo fanau o nonofo ese atu ona o le taumafai i aoga, o taaloga, o galuega, po o e ua atinae aiga i nisi itu o lenei atunuu po o atunuu e mamao. Se i e laveaiina ai faigata latou te fetaiai. Se i e faamanuia i au auauna ua tuuina atu mo lau galuega. Ia foai le malosi i le tino ma le mafaufau, ae sili pea i auupega o le agaga e faia ai lou finagalo i le tautua faatauvaa a au auauna. Manuia a matou faigamalo ma o matou taitai. Alofaina o matou aiga ma nuu, aemaise o lau galuega. A o feagai le Malo o Amerika Samoa ma ana faiga filifiliga faaiu o le sailia o ona taitai, avatu le filemu ma ia avea pea ma ala o au faasinoga alofa le totofi o taitai e matatau i lau afio le Atua o le ola. Ia manuia Niu Sila ma lona Palemene, aemaise taumafaiga uma mo le manuia o lenei atunuu. Ia manuia Samoa o nonofo i atunuu eseese o le lalolagi ma fanau o lo o tautua i vaegaau o le Malo. Ua matou tatalo atu foi, se i e aumaia lou filemu e faanofo filemu ai au fanau ma atunuu fevatauai. A matou faalogologo i lou finagalo mo lenei foi aso sa, faaaogaina pea le faatauvaa o le auauna. Ia faaauau e lou mana Agaga Paia e le vaivai ma le le atoatoa o lau auauna. Ua matou tatalo atu lava e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii Faaola a matou tatalo uma. Amene. Tatou pepese i le Atua i le pese e 5. 5 le pese tatou te pepese atu ai. Amen. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Maua le matua o le lauga i le tusi na faitauina, Kenese i lona mataupu muamua. O lo o faaaogaina le fuaiupu muamua e oo i le 3. Na faia e le Atua le lagi ma le lalolagi i le amataga. Sa soona nunumi le lalolagi ma ua gaogao. Sa ufitia foi le moana i le pouliuli. Na fegaoioiai foi le agaga o le Atua i le fogatai. Ua fetalai mai le Atua ia malamalama, ona malamalama ai lea. O lo o autu manatu o lenei Aso Sa, matai foafoa, matai foafoa. O le faia e le Atua o le lagi ma le lalolagi, o se tautinoga lea o le faatuatua a le tagata ola, ua faamauina i uluai fuaiupu o Kenese po o le tusi o Amataga. O lea faatuatuaga ua tuuina ai le Atua o le matai foafoa, sa ia mamanu, faatulaga ma faagasolo lelei mea uma nunumi o le amataga. Ua ia faatumuina foi le gaogao sa i ai i mea uma i le lagi ma le lalolagi, ina ia gasolo lelei i fesootaiga ma taufai galulue e aumaia le ola ma lagolagoina le ola i le lalolagi. O lea mataisau o le matai foafoa ua tulaga ese ma avea ma manuia mo le foafoaga atoa i le lagi ma le lalolagi. O le ata ua faatauaofia atu ai ma tagata ma meaola taitasi e oo lava i laau, vai, palapala ma le vanimonimo i faatinoga ma gaoioiga o galuega e faia. Ua fesootai lea mo le ola, ola manuia o le foafoaga atoa. Peitai, ua auga uma galuega i le matai foafoa ma lona mataisau alofa na faia ai mea taitasi o le foafoaga. O le le mafaia ona faataunuuina e ia mea taitasi o lona natura na mamanuina ai e le Atua, ona o ia lea o le gasologa o le ola i totonu o le foafoaga atoa. Aua ua tofu sao mea taitasi uma na faia e le Atua i le faataunuuina ma le faaauauina o gasologa manuia o le ola i le lalolagi. Faapei ona feagai le lalolagi i nei ona po ma faigata, ona o suiga tetele o le tau ua mafatia ai tagata ma manu, ua faafefeina ai o tatou augatupulaga i afa, lamala ma lologa, ina ua tatou fetaiai ma le vevela o le la i konitineta uma, aemaise le liu suavai o le pole i matu ma saute o le lalolagi, o lo o faamaluina le lalolagi atoa. O le fuafuaga poto ma le atamai le masuesueina lea o le Atua, le Matai o le foafoaga, ua iso ai le iloa o le tagata, aua ua fesootai lelei ia mea uma ina ua faaaogaina e le Atua le matagi ma au o le sami, o le tafe o vaitafe ma vaituloto, atoa ma le la, masina ma fetu, o ona kalave malolosi ua aumaia suiga ua maua ai vaitau i itu eseese o le lalolagi. O lea foi ua tutupu ai fuata i laau, ua tausia ai le ola o tagata ma meaola taitasi, ua faapea foi i figota ma i'a o le sami. Peitai, ua fuatia le ola i itu uma o le lalolagi, ina ua le maua le paleni o le foafoaga na uluai faia ai e le Atua. Na faia e le Atua le lagi ma le lalolagi i le amataga. O le tautinoga ua faamanatu mai ai i tagata, na faia e le Atua i le aso 6, ua i le Atua le pule i le lagi ma le lalolagi. Ua avea foi le Atua ma autu o mea uma, ua mulimuli mai i le tala o le foafoaga. Ua aofia ma faamatalaina foi ona perisona e 3 i ia uluai fuaiupu, o le Atua foafoa ma Lona Agaga sa fegaoioiai i luga o le fogatai, ua Ia foafoa i le upu ma faatulai ai gasologa manuia o le foafoaga. Le upu lea ua faamatalaina e Ioane, sa i ai i le amataga le upu, sa i le Atua le upu, o le Atua foi le upu. O Ia lava sa i le Atua i le amataga. O le upu ua iloga ia Iesu, o le sa i le Atua i le amataga. O le ala lea o le tatalo a le Alii na fetalai ane ai, Lou Tama e, ia e tuu mai ia te au le mamalu faatasi ma oe, o le mamalu lava sa ia te i taua ma oe, a o le i faia le lalolagi. Ua avea ai e Iesu ia lava, o le sa i ai faatasi i le Atua i le amataga, a o le i faia le lalolagi. Ua ia te Ia le mamalu ma le paia o le Atua foafoa. Ua tatalo ai ia iloa e tagata lea lava paia ma le mamalu, a o ia faia lana galuega faaola i le lalolagi, ina ia na avatu le ola faavavau i le lalolagi, ma iloa e tagata uma le Atua mamalu na foafoa i mea uma. Ua atoa lona faaali mai ia Iesu Keriso le Alii, o le Atua ua liutino tagata. I le nunumi ma le gaogao sa i ai i le amataga, na uluai faia ai e le Atua le malamalama. Ua liliuina le pouliuli sa ufitia le fogatai ma avea ma gasologa lelei o aso taitasi. E le na o le faia e le Atua o le malamalama ona ia tuuina mai ai lea, peitai ua ia molimauina lona matagofie, ina ua ia silasila i ai ua lelei, na ia tuueseeseina ai lea o le ao ma le po, ua vaai aso. O le malamalama ua faia e le Atua i le uluai aso, a o lea le malamalama ua faamatalaina ai e Ioane le ola. O le ola o le malamalama lea o tagata. Ua pupula mai foi le malamalama i le pouliuli, ae le i manumalo i ai le pouliuli. O le malamalama moni lea na te faamalamalama i tagata uma lava o lo o ua maliu mai i le lalolagi. Sa i le lalolagi o Ia, na ia faia foi le lalolagi, ae le i iloa lava Ia e le lalolagi. Ua uiga lea, o Iesu o Ia o le Atua o le ola. O le ola foi o le malamalama lea ua ia Iesu o le ola. Ua molimau ai Ioane, ua fetalai mai Iesu, o au nei o le malamalama o le lalolagi. O le mulimuli mai ia te au, e le savali o ia i le pouliuli, ae ia te ia le malamalama o le ola. O le malamalama o le ola, o le poto ma le iloa lea ua ia Iesu o le Atua. Na lototetele ai le au aposetolo e molimau atu i tagata le alofa o le Atua ua faaalia ia Iesu o le malamalama. Sa tautala atu Paulo i tagata o Korinito, o e sa teena lona talai atu o le suafa o Iesu o le Atua. Afai foi ua ufitia la matou talalelei, ua ufitia ia i e ua fano, ua faatauosoina manatu o i latou O e le faatuatua i le Atua o le lalolagi nei, ina ne i pupula atu ia te i latou le malamalama o le talalelei i le mamalu o Keriso, o ia foi o le faatusa o le Atua. Aua o le Atua o le na fai atu ia pupula mai le malamalama mai le pouliuli, ua faapupula mai e Ia i o matou loto, ina ia malamalama e iloa ai le mamalu o le Atua i fofoga o Iesu Keriso. Ua tau atu ai e le Aposetolo o Paulo i tagata, ua le o natia le talalelei, peitai ua faaali mai mo i latou ua faatauosoina e atua o le lalolagi. O le iloa o Iesu o le faaaliga o le Atua, o le talalelei lea mo le lalolagi uma. O Ia o le malamalama sa i le amataga, o le meaalofa mo le ola a le Atua mo tagata ma le lalolagi pogisa ina ia laveaiina, i le malamalama ua aumaia ma faailoa mai e Iesu. O a le Alii, ua ou sau ia outou maua le ola, ia maua atili ai lava. Ua le o tamaoaiga o le lalolagi le ola na aumaia e Iesu, a o le ola faavavau. O le faia o le vanimonimo e le Atua, ua faaeseese ai le lagi i luga ma le lalolagi. Ua faamatalaina lea eseesega i vai ua i luga ma vai ua i lalo o le vanimonimo. Ua faia foi e le Atua le auala e taofia ai vai i le lagi mai i vai i le lalolagi, ina ua ia faia ao e taofia ai vai i luga mai potopotoga o vai i lalo o le lagi. Sa iloa e le fatupese Eperu lea mataisau silisili o le Atua, ina ua ia fai ane, o le Afioga a le Alii na faia ai le lagi ma au uma o i ai, na faia i le manava o lona fofoga. Ua le o faaaogaina e le Tusitala le upu faapei ona faaaogaina i le aso muamua ma aso uma, a ua ese mai le aso lua. Ua silasila atu i ai le Atua ua lelei. Peitai, o le aso lona lua ma galuega o le aso tolu, ua faamauina ai le vaevaeina o vai i luga ma lalo o le lagi. Ua faia lea gaoioiga i le faatonuga tuuina mai e le Matai Foafoa. Ua faaaogaina ai kalave eseese ua i ai le lagi ma le lalolagi, o le la, masina ma fetu, ua faapea ma le matagi ma vai, e faataunuuina ai gasologa manuia ia ua i Lona finagalo mo le ola. Ua ia faatutupuina le vaomu'a ma laau eseese, o laau afu atoa ma laau o taitasi ma fua mai i ona lava fua, i ona lava tau i luga o le eleele matutu. O fuafuaga poto ma le atamai silisili ese lea o le Atua le Matai Foafoa i lana faatufugaga o le ola. Ua tutupu ma ola ai ia mea uma. Ua fesootai lelei ia mea uma i gasologa manuia ma lelei i le ata ua uma ona faataoto ma filifilia e le Atua le tusiata o le foafoaga. Ua fuafua faatatauina foi le faataotoga manuia o ia mea uma, atoa mo latou sao taua e apepeleina ai le ola ua i le foafoaga atoa. Ua fai foi mo le ola manuia e le gata mo tagata, ae o le ola fetausiai lelei o le foafoaga uma. Ua aumaia se faamanatu i le mataupu o lenei foi Aso Sa, le taua o lo tatou sao i le faaauauina o lo tatou nonofo fiafia ma filemu i lo tatou fale apitaga. Ua maua mai lea i lo tatou iloa o le Atua le Matai Foafoa i galuega ma so o se mea tatou te faia, atoa ma fuafuaga faataatitia e ono aafia ai o tatou siosiomaga. Ua fai ma mataupu tautalagia pea i fonotaga a Malo, faapei foi ona i ai i le Fono Taitai o Malo o le Taupulega a Peretania sa faia i Samoa i lenei tausaga, le manatu ia toe fuataina amioga ma faiga e maua ai se lumanai manuia mo atunuu uma, aemaise Malo ma atumotu laiti o lo o aafia tele i suiga tetele o le tau. O le manatu ia tatou tutu faatasi mo le fausia o se lalolagi saogalemu mo i tatou ma augatupulaga o le lumanai. O lea foi le manatu o lo o taulamua i le fono o le COP29 o lo o faia i Baku, le atunuu o Azepaisian i lenei tausaga. O lo o talosagaina ai e lea fono le siitia o tupe totogia mo le tau i le lalolagi. Ia siitia tupe ofoina atu mo lea Faalapotopotoga ma le toe faaolaina mai o tupe e le i mafai ona totogiina atu e Malo sa ofoina ia tupe i le tuanai, atoa ma le totogi atu e atunuu tetele o lo o tele lo latou sao i le faaleagaina o le ea ma le siosiomaga, se sao talafeagai mo tupe e tuuina atu i polokalama e faaitiitia ai le faaleagaina o le ea, aemaise fesoasoani mo atumotu ma atunuu o lo o aafia tele ona o suiga o le tau. E ui o lo o faaauauina pea le faaleagaina e ia Malo o le siosiomaga e ala i le faateleina o fale gaosimea mo tamaoaiga, aemaise le faaauau o lea natura soona fai e atunuu malolosi o lo o talosaga i ai lea fono mo ni tupe e faia ai ia polokalama mo le faaleleia o le siosiomaga. Peitai, e le mafai ona foia lea faafitauli pe a le mafai ona iloa e Malo uma ma o latou taitai le Atua le Matai o le foafoaga i so o se gaoioiga ma fuafuaga latou te faia. Aua o tupe o lo o talosagaina mo le Faalapotopotoga o le Tau i le Lalolagi, o le mafuaaga foi lea o le faaleagaina o le siosiomaga, ona o le naunau ia faateleina pea tupe i atunuu eseese. Na tali atu Iopu i le manatu o Sofala e tusa ma ona puapuaga, ua ia fai atu, “E saogalemu faleie o e ua faomea, ua saogalemu foi i latou o e faaonoono i le Atua, o e ua tuuina mai i ai mea e le Atua i o latou lima. Ae peitai, ina e fesili ia i manuvaefa, latou te aoao mai ia te oe, ma manufelelei, latou te faailoa mai ia te oe. Pe ia e tautala i le laueleele, e aoao mai ai o ia ia te oe, e faamatala mai foi ia te oe e i'a o le sami. Po o ai ea e le iloa nei mea uma? Ua faia ia mea e le aao o le Alii. Ua i ai i lona aao le ola o mea uma lava, ma le manava a tagata ola uma.” O se faamanatu, ina ne i popona i tupe e faia ai polokalama faaleleia o le siosiomaga, ae galo le tiute e ao ona faia e tagata uma i le Atua, le Matai o le foafoaga. Ua pulea le ola o tagata ma mea uma ua i le siosiomaga. E ao i tagata uma ona ava i le Atua, le Matai o le foafoaga, i galuega ma fuafuaga e faia ma faatinoina. Na o lea e mafai ai e le lalolagi ona foia o ia faafitauli ua tatou feagai i o tatou aso ma le faaleagaina o tatou siosiomaga. Aua a ava i le Atua, ona manatu alofa lea i aafiaga o le ola o isi tagata ma atunuu o lo o aafia i amioga tuuinanau ma atinae tetele, o lo o manatu e maua ai tupe e tele, ae faaleagaina ai le ea ma le siosiomaga atoa. O lo o pagatia ma afaina ai nai atunuu vaivai ma faalagolago atu le tamaoaiga i atunuu e lelei o latou tamaoaiga. Ua toe fafaguina foi tatou i le taua o lo tatou faatuatua i le Alii Faaola o Iesu Keriso o le Atua, o le Mesia ma le Atua liutino tagata. Ua tatou faatuatua o Ia lava o le Atua sa i le amataga, o le upu na foafoaina ai mea uma, o le faaaliga o le Atua le Matai foafoa ua liutino tagata, ua taunuu ia te ia valoaga i le Mesia e sau, na te faaola i le lalolagi. Ua molimau o ia ia te ia, o le malamalama o le ola o le lalolagi. O le malamalama o le ola sa i le foafoaga i le amataga. Ua ia te ia le gasologa manuia o mea uma. O lea talitonuga, ua luiina e le atamai ma le poto o nei aso i talaiga soona fai ma taufaasese, ua faasalalauina i luga o upega tafailagi. E le fou le aliae o ia ituaiga aoaoga, aua sa faaalia foi e le alii o Masiano i le 144 TA lea manatu ma teena ai le feagaiga tuai ma le Atua ua Ia foafoa mea uma. Ua manatu e eseese le Atua foafoa ma Iesu. O se mataupu na tulai mai ai tama o le Ekalesia, o Tetuli, Irenea ma nisi ma faamalamalama le sootaga o Iesu o le Atua. Ua malamalama lea sootaga i le Atua o Isaraelu, ua faaalia lona atoatoa ia Iesu Keriso le Alii. Peitai, ua teena e Masiano lea manatu. Ua faailoa foi e ia tama, o Paulo foi le aposetolo, ua le o se failauga o se isi Atua fou, faapei ona taua e Masiano, a o le aposetolo na tofia ma valaauina e Keriso Iesu le Faaola, na te talai atu le faaolataga i le Atua, le Matai foafoa, na faia le lagi ma le lalolagi. Ua fagua ai tatou i le taua o le mataala i le tele o kerisiano ola faafoliga ua taumafai e mimilo aoaoga a le Tusi Paia e faataunuu ai o latou lava manao. Aua o lo tatou Atua, o le Matai lea na tusia le ata o le foafoaga atoa ma ona fesootaiga uma ua i ai mo le manuia o le ola ua i mea uma ua i le lagi atoa ma le lalolagi. Ua faaali mai ia Iesu o le malamalama, o le ola mo i tatou uma. O le ola lava lea o le agaga o le Atua na fegaoioiai ma faatulaga lelei i le foafoaga atoa. Se a so ta sao i le faailoaina o le Matai Foafoa ma le foafoaga, ma le tausia o ta nafa o le foafoaga na Ia tuuina mai e faatumau ma faaauauina ai manuia o fesootaiga o Lana foafoaga paia. Ua aoao mai le mataupu o lenei aso i le taua o si ou sao ma sou sao itiiti i mea ta te faia ma faatinoina, i si ou pausisi o e alaala ma ou nofo ai, ia faailoa atu le Atua foafoa i o ta nafa ma amioga e faia, ia o faatasi a ta talaiga ma o ta olaga i mea ta te faatinoina. Ia mamalu pea le Atua ma iloga Iesu Keriso le Mesia i o tatou olaga o aso uma. O Ia na afio ifo ia tatou maua le ola. Ua togiola i o tatou olaga agasala ma soona fai. Ua Ia tuuina mai foi le faamoemoe fou i Lona toe tu manumalo i le oti. ua faamautuina ai lo tatou faamagaloina. Sa iloa e le Aposetolo o Paulo lea mea lelei ma fai ane ai. Ia ia te outou foi lenei manatu sa ia Keriso Iesu, o le sa uiga faatasi ma le Atua. E le i manatu ia o se mea e uumau lona tulaga tutusa ma le Atua, a ua sasaa atu o ia e ia lava e fai mona le uiga o le pologa i lona fanau mai faapei o tagata. O ia o le Atua foafoa, ua ia finagalo alofa i lana foafoaga, ma faia ai le faaolataga, ina ia na faaolaina ma aumaia le ola fou mo i tatou uma. Na faia e le Atua le lagi ma le lalolagi i le amataga. Sa soona nunumi le lalolagi ua gaogao. Sa ufitia foi le moana i le pouliuli. Na fegaoioiai foi le agaga o le Atua i le fogatai. Fetalai mai le Atua ia malamalama, ona malamalama ai lea. Matai foafoa. Tatou pepese i le Atua i le pese e 8. 8 le pese tatou te pepese ai. o le talo faamanuia. Ia tumau mai lou manuia ma lou filemu le Atua foafoa mo i matou ma lau fanau faatuatua uma i le lalolagi atoa. Ia i ai le manuia o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola i ou tagata, ia magalo ma faamagaloina ai o matou ala le tonu uma lava, atoa ma le mafutaga lilo ma lauafia o Agaga Paia ai, ia i ai lea i o matou loto e faia ai faaiuga tatau mo le ola, e amata atu nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.